hadi niye duruyorsun? Ya ben daha önce hiç yanık vakası bakmadım. Ne? Yani. Tamam yürü hadi hadi. 2, 3. Hoppa! Bektaş bize yardım. Monitörize ediyorsunuz. Satürasyonlarına bakıyorsunuz. Sen gir Hakan Hoca beni görmesin. Hocam, 1. derecede yanık, 2 hastamız da 2. derecede yanık. Dikkat! Çarpmayın kenarlara. Tüm vücudu yanmış. 3. derece. Hibrit ameliyathaneye alalım hemen. Çabuk. Kenarlara çarpmayın. Yavaş. Yatağa paralel koy. Hocam sizi de hibrit ameliyathaneye alalım. 3. derecede yanıktan başlayın. Ömer niye duruyorsun? Girsene. Gir hadi, gir. Geldim. 1, 2, 3, hop! Götür bunu hemen. Önce hastanın hava yolunu kontrol edin. Entübasyona başla. Entübasyona başlıyorum. Entübasyon. Soluk borusu şişmiş. O zaman krikotirotomi yapacağız. Krikotomi hazırlan. Bir dakika, bir tüp alabilir miyim? Ömer ne tüple ne yapacaksın? Buyurun hocam. Ömer bir şey desene. Ne tüpü ya? Göremiyorum hiçbir şey. Ne yapıyorsun? Ambu. Geldi hocam. Okey. Buyurunuz hocam. Krikotirotomiye gerek kalmadı. Süper tüple iş yaptın. Vallahi hiç bilmiyor gibi değilsin. Tamam şimdi 2 adet damar yolu açacağız. 2000 cc ringer laktat kullanın. 2 adet damar yolu açacağız. 2000 cc ringer laktat kullanacağız. Tamam, bunu bana bırak Gökçe. Damar yolu. Ha bir de ılık salin hazırlayın. Ilık salin hazırlayın. İyi gidiyorsun Ömer. İyi gidiyorsun. Şimdi yanıklara pansuman yapacaksın. Sırtındaki yanığın ölçüsünü almayı da unutma. Pansuman malzemesi verin. Çok iyi. Karboksemoglobulin kontrol et. Oksijen alınmıyor. Saturasyon düşüyor hocam. Solunum yalığı yüzünden. Çabuk entübasyona başlayacağız. Yüzüne ne oldu? Kötü gözüküyor. Buradakiler daha kötü durumda. Sen de mi oteldeydin? Ambulansta yer bulamadım. Kendim geldim. Entübe. Yangınla da mı kavga ettin? Buluyorsun illa bir şey. Boş bırakmaya gelmiyorsun hiç. Bitti mi? Çünkü yapmamız gereken çok iş var. Aç.